Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba djadumingu 28 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 28 di yüni. E título ta Pablo, un apòstel di Hesus yamá pa Dios. Pablo ta kuminsá su karta na e korintionan i ta identifiká su mes komo un apòstel di Hesus, ku Dios a disidí di yama, Promé Korintionan unu unu kompará ku Dos Korintionan unu unu. Pablo, yamá pa ta un apòstel di Hesukristu pa e boluntat di Dios, i nos ruman Sostenes. Dos Korintionan unu, Pablo, un apòstel di Kristu Hesus, pa e boluntat di Dios, i Timoteo, nos ruman, na e iglesia di Dios ku ta na Korintio, huntu ku tur e santunan ku ta den henter Akaya. Su konvikshon tokante ken e ta ta relashoná ku Hesus ta asina firme, ku algun eksepshon. Esaki ta e manera ku e ta kuminsá tur su kartanan. Promé Korintionan unu unu i Romanonan unu unu ta bisa, Pablo, un sirbidó di Kristu Hesus, yamá pa ta apòstel, apartá pa e evangelio di Dios. Kua dos elemento di Pablo su ministerio ta enfatisá den e pasashinan aki? Galationan unu unu ta bisa, Pablo, un apòstel, no mandá for di hende ni dor di hende, ma dor di Hesukristu i Dios Tata, kende a lant'é for di mortonan. Pablo ta papia di su yamada i apostolado komo kumplimentu di Dios su boluntat. E ta konvensí ku su yamada no ta di hende, pero di Dios, Galatio unu unu. Meskos ku Jeremias, Pablo tabata yamá pa Dios for di den barika di su mama, Jeremias unu sinku, komo un akto di Dios su grasia, Galatio un sinku. Esei ta sosodé pa e proklamá e evangelio di Kristu entre e paganonan. Den Promé Korintionan diesinku ocho, Pablo ta inkluí su mes entre esnan ku Kristu a aparesé despues di su resurekshon, Promé Korintionan diesinku, sinku te ku shete. Algun versíkulo despues ta impliká ku su yamada pa ta un apòstel a resultá di e enkuentro ei ku Hesus. Promé Korintionan diesinku, nuebe te ku diesun. E título apòstel di Hesus ta enserá un serie di konseptonan. Prinsipalmente, e ta transmití e idea di un persona ku Hesus ta manda. Sinembargo, Pablo ta usa e frase aki tambe pa identifiká su mes komo un sirbidó di Kristu, Romano unu unu, Tito unu unu, Galatio un dies, i komo un predikador i un maestro tambe, Promé Timoteo bintishete dos i Timoteo un diesun. Sea ku e ta prediká òf siñando otro, Kristu semper ta presente. Den kòrtiku, Pablo ta un apòstel di Hesus. Hesus no ta solamente e sentro di Pablo su apostolado, e ta e sentro di Pablo su bida. Pablo su pensamentu i sentimentunan tabata yená ku e presensia di Hesus. Prueba di esaki ta ku e ta referí na Hesus repentinamente den e apertura i e sekshon di gradisimentu di Promé Korintionan nuebe bia den nuebe versíkulo. Pablo tabata stima Hesus asina tantu ku e no por a stòp di pensa i papia tokante di dje. E tabata ke kompartí Hesus ku esnan bou di su kuido pa nan bida por ta sentrá riba Kristu tambe. Miéntras ku e tabata yamá pa ta un apòstel, nan tabata yamá pa ta fiel siguidónan di Hesus den kualkier kapasidat ku Señor a yama nan. Pablo tabata yamá pa ta un apòstel. Kiko ta bo yamada i kon bo sa ku e ta bo yamada? Si bo no ta kere ku bo no tin unu, kiko por ta robes ku bo kaminata ku Dios? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu esun di djadumingu 28 di yüni. Pablo, un apòstel di Hesus yamá pa Dios. M'a kumpli, m'a kumpli ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bay hasi di bo. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui ku e sheitu aki, ku e sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.